C'est ton fils, alors nourris-le. Tu veux qu'il me finisse, qu'il boive mon lait. Qu'il boive mon âme, qu'il boive mon sang. Tu l'aimes parce qu'il me consomme. Tu veux me voir disparaître dans sa bouche, remplir son ventre qui est sorti du mien. Tu veux me voir fondre dans les profondeurs de mes propres entrailles. Non, je garde mon lait. Je garde mon lait pour des utérus assoiffés. Arrête de raconter des histoires. Les enfants sont de toi et de moi. Pour l'affection, ne t'inquiète pas, je peux assurer la tienne et la mienne. C'est juste que j'en ai marre de devoir toujours te supplier pour que tu lui donnes le sein. La femme! Je ne la fermerai pas. Tu es un monstre, Néo. Tu es un monstre. C'est moi que tu traites de monstre? Un cocon? C'est moi que tu traites de monstre? Ah, d'accord. J'ai compris. Fais tout l'œuf, viens de ton ami. C'est lui qui te met tous ses idées derrière la tête. Détrompe-toi. Tu te sais quand je te parle. C'est juste que je n'en peux plus. Tu me pousses à bout, Gorko. Tu me pousses à bout. Va dans la chambre. Hors de ma vue. Tout est devenu si différent, donc. Si vide. Et pourtant, nous étions si bien ensemble. Je me souviens encore de ce jour. L'un des plus beaux jours de ma vie, et sans doute le meilleur. Le jour où nos deux âmes sont tissées ensemble. Le jour de notre mariage. Comme un batalet, ce de Medina est comme un batalet. Comme un batalet. Waouh, waouh, ce de Medina est. So the Medina, it's come, I battle.
Mon enfant, ça y est. Aujourd'hui, tu deviens quelqu'un d'autre. Voici que s'ouvre une nouvelle porte de ta vie. Je t'ai élevé. J'ai fait de toi une personne accomplie. C'est fou comme tu as grandi, papa. La joie que j'ai sentie ce jour était si immense qu'on pouvait s'y noyer. Ta mère serait fière de toi. C'est vrai que tu l'as à peine connue, mais elle t'aimait d'un amour inconditionnel. Elle était prête à tout pour cueillir un sourire de ton joli visage. Tu te rappelles quand je te parlais de la virginité? C'était pour ce jour. Oui, pour que ta belle famille te respecte. Alors, s'il te plaît, ne me déçois pas. J'aimerais entendre mon téléphone sonner et qu'on m'annonce. Sayengo, ton bébé est vierge. Oui, je veux entendre le bac de l'aube. Brug tchegi tchak. Brug tchegi tchak. Brug tchegi tchak. Sache que personne n'a jamais souillé l'honneur dans cette maison. Faites en sorte de ne pas être la première. Garde ta dignité et obéis. Fais ce qu'on te demande de faire et le reste, ne t'en mêle pas. Et l'amour, la paix et le respect dans ce foyer. Car ici sera ta demeure éternelle. Sagaya,